Hai di di mi se. Hai di. Na, koi chabak ni u ham. Chi vang he. Aloi le le a kinoise nei poi. Anei te kinoise na kibol hin. Gancha hi ta a mon nei lou. Iu le suhkhel nei lou. Tu i kivah nau gancha hi ji in. Lungset un hitin. Hiti bang behseh in vang aban vang bol pou ti. Hello, welcome back to Kanam Mipi Teu Seina Boncha. Thumbnail a ni, nanu mu bang uva. Video hong hi sem nom a um pon, hijongle. Hiti bang a, akibol na hi. Akhat vei chan na, se se, ahi pon na, ni vei lang hitan ta kibol na hi jia chu. Kahin bol hin. Ita hi loi chunga khanse koi ni hom na tiang le. Ipi hile. Athu kasei masangin aloi chu. Iti abol ham, iti sound ham, iti ham ti chu ken vetsah diu tiang chu le, athu chu hung kheu hitin, athu chu ken sei pat de. Tua lou, lou kinu pen he. Pap chal chu la lha jong. E jong. Na jong. Ta jong sa. Ai ho jong sa. Ai di di mi se. Ai di. An lha ma lou kinu ni hat. Khodom lang ha ke phen ning la na sa kap di ka di le. Thim le lu dia cha jing ka la hin bol lang ho khet ni. Ateng le, lang ong he. Aki ong kisa ni. Ti behseh a kibol na vang ho nom lou deu a. Sao, sao, sao. Sik loi chal pa hin. Che. Mai ta sal bu, sal bu. Ngai tong. Ta loi. Kibol vang o. Chu alen pa hin. A ve ven chu. Chu kei ho loi ho. Koi jong leu chun. Na gai he lu khat chu. Na mu so diu hitan. Iti kibol ham, iti ham. Sum hi poi na. Ipi lunggel ngaito nei uva hi ipi loi, ipi suhkhel. Anei a, hiti banga, chem pong a kisa chem kile a kikhen a, kiho po kisa na na. Loi in ipi bolkhel nei ham na. Tho se, loi chunga lungnop mo nau hi ahile. Seve lang hilou le keiho chunga lungphamo ham. Ol ipi thu ham, hiti banga loi chunga khanse na bol hi na. Koi chabak ni u ham. Chi vang hi, athu vang hi na. Ti nom lou de na. Hi pun a hin, gancha hi ta a mon nei lou, iu le suhkhel nei lou. Tulai, gancha, akilha lai. Ahi to lhona, hiti banga, ipi suhkhel nei a, tabanga, ameibul kisa na hilou, akipo kisa na che. Aloi le le, akinoise nei poi. Anei te, kinoise na kibol hin. Tua vang, koi hi chu, koi kho ham, hilou le, koi mi ham ti chu, kisei pon te, hijongle. Athu hin koi tin, an kimu in khet na le vang. Noma vang hi, kibol lou din. Hijeh chun, koi hijongle, tu ban teng le. Nang jong gancha nei hin, kei jong gancha nei hin, hijeh chun. Hiti banga khanse hoi bol pou tin, loi. Ka hoi doh ing thei hi na. I huna lut ta hijongle, ti banga sat ho, sat pot ti chu bol lou din, tabanga hi. Tabanga kinong ka bol thei hijongle. Khat loi jong kinong a kiang ka sat bol thei hi na, hijongle, tho kibol nom lou hin na. Mi uvin ti. I kivah nau gancha hi ji in, lungset un hitin. Hiti bang behseh in vang aban vang bol pou ti o. Ka sei banga chu. Video hung sem lou di ka tin. Ahi vang a hi. Akhat vei na chan le le. Ahi lou ta ya, avel vel a ta hi. Akibol hi ja chu. Tabanga ka bol lou ahi ahile. Aban ti hon. Nana bol kit diu ahi in. Hijongle. Na tua video loi sat pa chun hilou ahile. Amu thi pa chun. Video ngai na vet te di ka tahsan in. Hiche video na mu le. Tu ban ti hon le lungset in koi hijongle man. Hiti banga, loi chung hilou le gancha chungin khanse bol tapou tin. Mi chungin jong bol da u te. Keiho loi chunga na bol u hi. Ajon hi sa uvin lang. Abol ho jong chun tiang le ban tiang le tabanga hi. Koi loi hijongle. Tabanga sat kiti ho. Ana bol pou te ti chu, tim na khin in. Hi chu. Ka lungna behseh a ka pon jou lou jeh a chu. Ken bol hin. Loi hin na, mihem hin nang gancha hilou le, nang ngam khat, na tun tun khat. I vei le bon na kisa, tabanga kisat pot che chu, iti athu lel da tham na. Jan lha chu video sem di ka tin hijongle, jan lha sa thim de na chu. Ken bol lou hin, jan lha lou ho, them them pi pi va kinu jeh a chu. Dam chom hin. Ipi le, mihem hin ong chu sei khen um thei hin na hijongle, hitabanga aban. I gamsung uva um kit lou ding a, hitabanga video ken sem hin aban. Bol kit da uvin lang koi hijongle chu. Ipi hile, video ken sem lou ni chu. Hichan chu hitan tin, mihem hin a chu. Sei khen um thei hin na hijongle, aban tabang chu lungset in koi hijongle. Ana bol pou te ti chu, ajon pen a ken sei tan te. Kipah e.